aga kui need rattad nüüd siin kõik, ütleme niimoodi, et saavad nokitsetud ja korda tehtud, mis nendest edasi saab? Ma loodan, et ratt leiavad kõik endale uue õnneliku omaniku. Et no, see meie eesmärk on, et maha müüa. Mitte kõike maha müüa. Nüüd mul käed läbi väiksemid ühe paljulapselise perega, kes soovis saada 3 ratast nagu, no, annetuste käigus enda poegadele. Aga no, need on siis päris nagu noored nagu poisid, et ma ei tea, kas nagu need natuke neil kõige sobivad, et meil siin mingid väiksed on ka. Aga ma ei tea, kas meil piisalt on, et me igatahes, noh, lähiajal me ilmselt saame nüüd kokku ja saame neil need ära anda. Kas mõni muuseum ei ole huvi tunda, et seda mudelit meil ei ole, et äkki me saaksime selle kuidagi teilt endale? Ei ole veel nagu otsuselt ükski muuseumi inimesi jõudnud, aga üks muu sellukene ajaloohuviline sõber on küll öelnud, et näiteks saadas me siin seina peal on. Siin õhukummide all, aga siit on näha, et sõja ratas, mis on esiamordiga olnud. Ja kui see nagu korda teha, siis kindlasti mõni näiteks okupatsiooni muuseum on sellest huvitatud. Ma vaatan, sul on siin nii palju erinevaid rattaid. Üks on nagu leopardi mustriga, et kas mulle oleks ka siit midagi, mis sobiks? No jah, et kui sul see leopardi muster meeldib, siis loomulikult, et võta ja proovi sõita. Kas need on siin töökorras kõik või? Need siin rattad on kõik töökorras hetkel. Et need on juba... Kas ma saan õigest aru, see on järeljukas, ei ole? Peaks vist olema? Ta võibolla on, need on midagi muud, on see... See on vist... Saluut on vist. Ah, saluut. Saame saluut. Oho. Aga ma mõtlen, et pakiraamid, et kas ma siia võin endale sõbranna ka võtta ja taha? Või on see tagumisele rattele liiga suur koormus? Ei, nagu erinevalt nendest sellisest Lääne-Hiina sellisest pakiraamidest. Need Venemaad peavad väga hästi vastu, et siin võib nagu inimesi küll panna. Tugeva kõva raamiga. Jah. Äkki me saaksime katsetada, kui tugevad on need siis Vene ratta pakiraamid. Kas võime kahekesi sõita? Jah, loomulikult. Ma tahaks küll meenutada sellise rattaks sõitmist. Vai. Oot, aga teeme kiivrit ka siin. Me peame kiivrit ka ikka panema, jah. Võta see puhtam. Ma olen ennast väga huvitav välja. Ma arvan, et jätan nagu lahti. Ma arvan, et ta võib lahti jääda, et ta tundub päris turvaline. No see oli väga mugav sõit oli. Mina istuksin küll niimoodi taga. Eriti lahe. See oleks isegi pika määrani. Läheb vabaks. Tallinnast Tartusse. Väga mõnus. Ma arvan, et siuksel rattal võiks olla minekud küll. Ja ilus punane ka, paistab silma. Oliver, räägi, et su nii-öelda ametinimetus on velonaut. Kust see tuleb? See tuleb sellest, et ma naudin velosid. Aga kas see on kuidagi sarnane, ütleme, leitud sõnast kosmonaut või midagi sellist? Jah, ta suht on küll, et kui seda logo seal vaatad, siis seal peal on, selle velo peal ongi sõike väike kosmonaut, et ta ongi sõike sõnade mäng. Räägi, milline näeb välja velonaudi tõeliselt nauditav suvepäev? Noh, see näeb sõike välja, et kas me siis oleme siin töökojas, puidutame mingid rattaid, kuuleme muusikat, räägime inimeste juttu, kes tulevad ja vaatavad neid rattaid. Vahepeal sõidame ise ringi või siis me sõidame mööda Eestit ringi kaubikuga ja samamoodi räägime inimeste juttu ja ostame ratteid kokku. Selga, aga meie Siljaga soovime teile omalt poolt edu ja loodame, et aina rohkem ja rohkem rattaid endale uue elu leiavad. Aitäh! No Silja, räägi, kuidas oli Rolfiga veel ratta sõita? See oli väga tore kogemus. Lapsepõld tuli kohe meelde. Oli jah. Nii et kohe tuli meelde, et sõitsite mitmekesi lapsepõlves rattaga. Jah, alati sai keegi pakiraami peale võetud ja poodi mindud. Okei. No kindlasti otsime me ka meie järgmistes saadetes mõnusat suvetööd, mis konti ei murra. Ja vaata, et on veel mõnusam kui rannas päevitamine. Kindlasti külastage ka meie kodulehte teler.tv ja võtke osa uuest konkursist Suvesündmus 2009. Just nimelt, et võita seda ülivinged Sony kaamerat, tuleb teil laadida üles fotosid ja videoid meie kodulehele
Nii et külastage kodulehte, uurige erinevaid juhendeid selle konkurssi kohta ja andke ainult tuld. Vot selline oligi meie tänane saade. Me kohtume taas nädala aja pärast, ikka samal ajal, pühapäeval ja TV3-s. Olge mõnusad ja nautige suve. Tšau! Tšau!